9:30 rogo ongkhorma nokni. 9:30 ongkhormani kiphilwi phailiya. Naikha ang salsa jora twi naikha phaiya. Hwnkhe adino no horon rutukha ang. Jokhon sarik baijikha hwnkhe no 9ta 10ta baijikha ang. Bono adino ang rutukha maya. Adino Gabordi rutukha, Badharghat rutukha, koto kisu rutukha maya ta. Aboni to tini jora twi 4 din ka phaiya. Hwnkhe nini bwrwi mung tamo? Ani bwrwi mung Sondarani Debbarma. Hwnkhe norok ayang bwsa bwtwi rok tongmani chwrairok? Ani bwsa tabuk khoroktham tongmani mangnwi jora twi khe masa kotor okra ba khaisika ba. Abo khe tabuk naino kajak tai mangnwi hwnkhe chwrai chwrai kablai kaglai kablai bolai mang tonglaikha ta ang tabuk osanti o wng tongkha ta nainani omo hai tongkha. Lukurokno koina muchungo ani bwrwino je nugwi tongnairok, je nugwi tongnairok ano call khai sa thung. Ani kokduk number ang sai rwno 93668574 o call khai thung lukurok ano chubachu khai thung. Robbaro kwmama ba ekdin tongma naising sombra thangwi phungo ang 12ta ba 12:30 dike ang thangwi missing diary khaikha. Khe missing diary khairi pore ang police station action naya wngwi ang media no ma kobokha Dongor TV no tini. Tini jora tei 4 din kaitokha phaiya khe ang Dongor TV no media no ang khobor ma rwkha. Khe ba khatang nai ta ang sini je khatang tongo khe ba buma bo khatang nai ta abo bwsa rok khatang bai ta mangnai borok kabla kake kiking tongo daily ang bo thuya ang bo mwtwi bo thwi maliya 4 din ta phano ang mai chaya kho ani bo ta phano mai khe ang bo phaiya sak mai chaya hinwi tongthak. Bon nai.